Apakah itu fingerprinting? Fingerprinting adalah satu metod untuk mendapatkan maklumat yang lebih terperinci. Kalau sebelum ni kita tengok footprinting adalah untuk mendapatkan maklumat yang asas, terdiri daripada IP address. Okey, itu antara maklumat yang paling penting. Jadi apakah yang step seterusnya selepas kita tahu apa IP address mereka? Dan step yang seterusnya adalah sama ada kita akan membuat IP list scan untuk mendapatkan list of IP dalam satu routing atau satu router. Okay, then kita boleh port scanning untuk tengok servis apa yang dia open. Contoh, mungkin server itu adalah server web, server SSH, SMB atau sebagainya. Kemudian mungkin kita boleh juga scan subdomain, maksudnya anything application dalam satu server tu yang terlibat, okay, yang menggunakan domain yang sama. Kemudian kita boleh scan juga common attack, yang ni kita akan fokus pada website, okay. Dan juga kita akan tengok CMS. Apakah CMS bagi website tu, content management system, sistem apa yang digunakan untuk sesebuah website tu. Dan kita juga boleh tengok anything file yang ada bagi sesebuah website tu sendiri. Tanpa membuang masa, kita akan terus pergi kepada kita punya Kali Linux, okay. Dan untuk IP scanning, kita lebih mudah menggunakan Nmap. Okay. Nmap ni adalah sebuah aplikasi untuk scan network, okay, ataupun port scanner. Dan basic penggunaan Nmap adalah senang saja dengan menggunakan Nmap. Kemudian masukkan IP address 192.168.43.0/24. Okay. So Nmap memerlukan IP address. Okay, inilah IP address. Dan kalau kita letakkan IP address 192.168.43.0, ini adalah IP address local. Maksudnya adalah bagi machine yang saya pakai sekarang, IP address. Okay, kita tengok IP address yang saya pakai sekarang, 192.168.43.63. Okay, ini adalah IP address Kali Linux saya. Dan kita tengok kat sini, IP config untuk Windows. Okay, ini Windows 10 saya. Windows 10 saya pakai 192.168.43.61. Okay, 61 adalah Windows dan 63 adalah saya punya Kali Linux. Okay, so mari kita scan. Dan scan, kita tidak bermula dengan IP address kita, tapi kita bermula dengan IP address yang pertama sekali, iaitu 0192. So Nmap, okay, saya clear dulu. Nmap 192.168.43.0/24. ni adalah dia punya range. Okay, default range dia, kita akan pakai 24. So bila kita tekan enter, Nmap akan starting dan dia akan scan the whole IP address yang available dalam network saya. Dan kita akan lihat saya punya Windows punya IP address akan terpapar dalam Nmap punya screen. Scan complete. Okay, so desktop M6S NCEK ni, okay, C 192.168.43.61. Ini adalah Windows saya punya IP address, okay. Dan dia Nmap akan automatik tunjuk port apa yang saya open pada saya punya komputer. Okay, so dan IP yang lain, of course ada IP yang lain, contoh macam 4352. Ini pula digunakan oleh handphone saya. Okay, 431 ini adalah IP address router, maksudnya handphone yang mengeluarkan internet dia sebagai hotspot. Jadi ini adalah IP bagi routing utama dia, hotspot dia. Okay, so yang ni memang tak ada apa-apa sangat. Tapi yang sekarang kita boleh tengok, kita dapat IP address daripada Windows dan juga Kali Linux itu sendiri, 63. Okay, 61 dan juga 63. Bagi mendapatkan maklumat yang lebih teliti, okay, yang lebih mendalam tentang port ni sendiri, kita boleh juga gunakan Nmap lagi dan masukkan IP address kita. Contoh 61 ini adalah saya punya victim ataupun mangsa yang saya nak hack. Okay, jadi saya boleh masukkan IP address mangsa saya 43.61. Okay, dan kalau saya buat Nmap dan masukkan IP address bagi satu IP, maka result dia akan keluarkan state service ataupun port list bagi satu IP saja, iaitu IP yang saya masukkan tadi, 63 ini saja.
Okey. Tapi macam mana kalau kita nak okey. Tapi macam mana kalau kita nak dapatkan version ataupun maklumat yang lebih mendalam tentang servis ni sendiri? Kita boleh pakai nmap tolak sv. Okey, tolak s huruf kecil, v huruf besar, and then run. Okey, kalau lihat di sini dia akan listkan semua port yang sama, okey, result yang sama, tetapi dia mempunyai version, okey, mempunyai information yang lebih mendalam. Dan selalunya information yang tersenarai dalam version punya kolom ini yang kita gunakan untuk cari dia punya vulnerabilities, ya, sama ada kita boleh hack ataupun tidak bagi sebuah sistem. Okey, kita teruskan dengan scan subdomain bagi sebuah domain. Saya ambil contoh sebagai satu domain yang sangat popular, iaitu cellcom.com.my. Okey, ini adalah untuk study purpose, okey, bukan untuk hacking. Okey, cellcom.com.my. Kalau kita ping, maka kita akan dapat dia punya IP address. Okey, tetapi IP address tidak terlalu, orang kata, bukanlah satu-satunya data yang kita perlukan, tapi kita perlukan data yang lain. Antara salah satunya adalah dia punya release of subdomain. So kita boleh pakai DNS enum -enum dan masukkan kita punya domain yang kita nak scan, cellcom.com.my. So ini akan ambil masa sikit, tetapi seperti result yang kita tengok, dia akan listkan domain cellcom.com.my dan dia punya IP address, and then dia akan scan lagi apa benda yang terlibat dengan cellcom.com.my. Kalau tengok dalam result dia ada banyak, okey, dan dia akan cari MX punya server, name server dia, and then dia akan cari another information, dan bahkan dia akan search juga pada Google cellcom.com.my apa yang terlibat dengan cellcom.com.my. Okey, ramadanraya 2020.com.my. Ini adalah antara domain yang terlibat dengan cellcom.com.my. Okey, saya rasa ini cukup berhenti. Okey. So untuk hentikan dia boleh tekan Ctrl C, dan sebagaimana yang anda tengok semua. So di sini adalah listing of semua subdomain yang terlibat, dan subdomain listing ni selalunya dilakukan melalui brute force. Okey, salah satunya, dan kita boleh block untuk daripada scan DNS enum ni melalui meletakkan nama-nama yang lebih pelik. Okey, maksudnya ia bukanlah nama yang obvious macam shop and then 3 karakter punya perkataan. Okey, so kalau kita nak buat subdomain, lebih elok kita buat nama yang lebih agak unik, okey, untuk mengelakkan daripada mudah di scan. Okey, kemudian kita boleh cari common attack scan. Maksudnya kita boleh tengok common attack bagi sesebuah website. Contoh, kita ada satu website, macam website saya adalah ekiatechnology.com. Okey, inilah website untuk saya punya lab, untuk saya punya testing. So kalau saya nak check adakah dia common attack yang terlibat dengan dia, kita boleh pakai Nikto. Okey. Okey, cara guna Nikto adalah Nikto tolak H dan masukkan URL yang kita nak scan, ekiatechnology.com, and then kita boleh enter. So ini dia akan ambil masa sikit dan kita harus tunggulah. Dan kalau tengok daripada result dia, dia akan tunjuk IP address yang kita nak hack, and then port apa yang dia open. Okey, kalau dia HTTPS mungkin dia akan jadi 443, tapi saya pakai HTTP, so dia non SSL, dia akan pada port 80. And then tengok pada sini isu-isu yang ada terlibat dalam saya punya website Ekia Technology adalah antaranya PHP session ID created without the HTTP flag. Okey, HTTP only flag. Okey, and then retrieve X power by. Okey, yang ni pun ada. Maksudnya saya telah tunjukkan PHP version. Ini adalah something yang sangat bahaya. Kalaulah PHP version ni ada isu dan orang tahu pula PHP version kita berapa, and then orang pun boleh hack.
Kemudian anti clickjacking X-frame saya tak setkan, XSS protection pun tidak disetkan. Maka ini adalah antara isu yang Nikto boleh carikan common attack yang boleh berlaku pada website saya sendiri. Okay, so saya akan tekan Ctrl C untuk stop. Dan XSS dan juga X-content type and then clickjacking, dan saya sangat sure dan sangat pasti bahawa ada lagi isu lain pada bawah ni, sebab saya buat website ni memang tanpa ada apa-apa jenis security punya benchmarking. Okay, so itulah salah satu tools Nikto. Ataupun kita boleh pergi pada pilih aplikasi yang lain. Kita boleh pergi pada web application analysis, and then kita tekan Zap. Okay, Zap ni adalah satu application dalam Kali Linux, dan kita juga boleh download dalam Windows, dan dia adalah mempunyai UI, maksudnya tak perlu guna command sepenuhnya, dan starting dia akan mengambil masa sikit. Untuk menggunakan Zap adalah sangat mudah. Anda boleh terus tekan okay, yang the first one, start. Saya besarkan. Okay, dan boleh terus pergi kepada automated scan dan masukkan URL yang anda ingin scan. Okay, ini adalah update dia, boleh close saja. And then boleh masukkan URL untuk scan. Dan OWeb scan ni adalah sangat mendalam dan dia akan ambil masa sangat lama. Dia mempunyai spider ataupun dia punya crawler. Okay, dia akan pergi dari satu link kepada link yang ada dalam website tu sendiri. So memang dia akan ambil masa yang lama. Tetapi information yang terdapat daripada OWeb Zap ni sendiri adalah sangat baik. Okay, saya akan try satu sekali scan. Okay, saya stop. And then boleh tengok pada alert punya tab. Okay, dekat sini dia akan tunjuk categorize punya isu, dan dia akan listkan apakah isu. So boleh double click, boleh single click, dan dia akan tunjuk benda masalah yang berlaku pada URL ni sendiri. So dia akan kata parameter apa yang tak ada, and then solution yang kita boleh apply pada website tu sendiri. Okay, and then boleh tengok pada sini ada banyak isu: cookie without same site, cross domain JavaScript, server leak information, expired by. Okay, ini adalah sangat information security yang sangat penting. Dan every time kita buat scan pada kita punya client, okay, ataupun pada kita punya victims, report ni kita mesti simpan untuk kita punya proses hacking yang seterusnya. Okay, so information yang ada kat sini kita boleh export dia melalui button report atas ni, and then boleh generate HTML report. Boleh tulis dia punya nama, contoh Akia Technology. Saya simpan pada saya punya desktop. Saya tekan save, dan saya boleh minimize dan tunggu sebentar untuk Zap proses kita punya file. Okay, ini adalah file kita, Akia Technology. Kalau kita double click, so report dia akan tunjuk dalam bentuk HTML dan tabular punya data. Okay, ini adalah sangat mudah untuk buat reference untuk mungkin kepada klien ataupun kita punya jabatan untuk dia punya scan data, scan report dia. Okay, so habis untuk di sini untuk scan menggunakan Zap. Saya akan close. Okay, dan seterusnya kita akan tengok footprinting bagi CMS. Macam mana kita nak detect sesebuah website tu pakai CMS jenis apa. Mungkin dia adalah WordPress ataupun bukan. Okay, cara paling mudah kita akan pergi tengok menggunakan website buildwith.com. Melalui buildwith.com dia boleh detect CMS apa yang kita pakai. Sebagai contoh, kita letak satu website seperti mungkin mbjb.gov.my, government website, dan kita boleh scroll dan kita akan tengok apakah teknologi yang dia apply yang digunakan.
Okay, yang first kita boleh tengok dia punya framework Java EE, PHP punya language, dia pakai Bootstrap, and then dia ada pakai Rawjit, Cloudflare dalam dia punya website, dan CMS dia adalah Drupal. Okay, inilah information paling penting. So information macam ni, bila kita tahu dia gunakan Drupal atau WordPress, ataupun dia guna some certain of popular punya CMS, maka kemungkinan besar scanner dia ataupun dia punya exploitation boleh berada dalam kita punya Kali Linux. Okay, boleh tengok pada web application analysis. Kalau tengok pada sini, kita ada Zap. Okay, Zap ni adalah untuk web biasa, dan atas pada Zap kita ada WP Scan, khas untuk website yang dibina oleh WordPress. Okay, so yang atas ni kita ada categorize this CMS and framework identification, kita ada WP Scan. Kalau tak silap saya, bagi version yang lama punya Kali Linux, kita ada Jom Scan untuk Joomla punya, and then kita ada Drupal untuk Drupal punya scan juga. Cuma mungkin dah lama tidak di-update ataupun tidak ada organisasi yang uruskan software tu, mungkin dah akan dibuang pada Kali Linux yang terbaru ni. So WP Scan antara yang paling popular. Okay, dan kita akan tengok WP Scan ni pada video yang akan datang. Dan antara informasi yang paling penting dalam scan ataupun mendapatkan maklumat daripada sesebuah kita punya victim ataupun host adalah adanya directory listing. Okay, directory listing ni kita boleh menggunakan shell balik. Kita boleh clearkan. Directory listing ni mostly kita akan pakai DIRB. Okay, DIRB ni adalah satu aplikasi yang boleh listingkan semua jenis file. Itu pun kalau tak block lah. Okay, semua jenis file daripada URL yang kita letak. Okay, so contoh dia DIRB, saya masukkan Akia Technology tadi, HTTP akiatechnology.com. So melalui DIRB, dia akan generate words, ataupun kita panggil sebagai dia punya dictionary attack. So dia akan test satu persatu adakah ada file tu dalam saya punya website server. Okay, dan proses ini akan ambil masa yang lama. Anda boleh cuba sendiri melalui anda punya Kali Linux. Okay, dan boleh tengok dia punya result sendiri. So kita akan teruskan kepada topik yang seterusnya.